Itibat ang ideklara a UNESCO Creative City for Crafts and Folk Art ti syudad ti Baguio. Natakwatan ti United Nations a basit laang dagiti umili iti syudad nga aktibo ang makipaspasat kadagiti aktibidad saknan iti kultura ken tradisyon. Apay nga ta, ada report ni Audrey Villena. Pakasagnan ti Creative Baguio City Council tinatakwatan ti United Nations iti kaudyan a survey, abasid dagiti residente iti syudad nga aktibo ang makipaspasat iti panangitalo iti arte, baban iti nagduduma nga aktibidad. May basar iti datos si United Nations Habitat's Quality of Life Initiative Index iti taon 2025, nababati nagunod ti syudad iti cultural or recreational activities wenno iti sustainable goal number 11, nga danlang iti 16.3%. Inlawlawag mo ti opisina nga adda ti addangar aramiden da, tapno mapapigsa ti kampanya baban iti panang pabilag iti kultura ken turismo. Magkasanggayang culture, arts and tourism. So ang turista din naman, titingnan din naman nila sa hindi lang naman yung ating paninda, pupuntahan din naman nila ating mga parks. Yes. At yung ating mga parks din naman ay gawang rin naman mga disenyo ng ating mga malikhaing mga Artisans. Para mabalanse ito, dapat in constant dialogue. In constant dialogue ang tourism natin sa mga culture bearers, sa mga alagad ng sining, sa mga creative people dito sa Baguio. Okay. Para makita kung ano yung mga pangangailangan pa. It has to be an open dialogue talaga. Kasi kung pili lang ng pili si tourism, edi talagang magiging tokenistic ang approach ng ating tourism. Dahil sila ang nagdedesisyon kung alin ang maganda, kung alin ang dapat makita. Papapigsaan mat itan ti grupo ti inclusivity kadagiti indigenous peoples ken local artists, baban iti panang alukoy pay kadagiti artisans manipud iti La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba ken Tublay. Dakkel met atulong ti pakabigbigan ti syudad ay UNESCO Creative City, kadagiti artisans gaputa daytoy ti agbalbalin a basaran dagiti customers. Ngem kasano kadi a maparang ay pay ti panakaaramat ti local artist. Mangguni kayo sa amin, alamin nyo kung anong sector kayo papasok sa Creative Baguio City Council, kung nasa food sector, nasa craft sector, sa design, kung cultural performance naman kayo, and museum kayo. Kabayatan na, katsapulan met ita ti revitalization iti Creative Baguio City Council, wenno ti panakaiurnos pay ti grupo kalpasan ti panakabukol na iti 2021. Revitalization process is actually very super akma sa nangyayari ngayon. Kasi nga, since nag-raise na kami ng mga concerns, and napakinggan naman kami ng mayor's office and like yung mga kinauukulang mga line agencies tulad ng budget and like bids and awards ng Baguio City Hall, na napag-usapan lahat ito. And talagang nakita na yung ordinance ng CBCC talaga requires a lot of amendment. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.